Ki te rohe o Tainui, ko Te Maurea Whiritoi te kapa whakaihuwaka o te wā i te whakataetae ā-rohe o Tainui Waka, tētahi o ngā kura auraki ruarua noa iho nei kia whai i taua taitara. Hei ēnei rangi whakatā nei, ka wawao ake rātou i ngā wero mō taua taitara i te whakataetae ka tū ki Papanui. Hei tā ngā kaiako ko te pai o te kapa haka he huarahi mō ngā tauira auraki ki te kuhu mai ki te ao Māori. Kia hiwa rā! Kia hiwa rā! Ā, ko Delilah Pitilo Te Pere taku ingoa, he uri au nō Ngāti Awa ki Rangitāiki me Ngāti Raukawa ki Wharepuhunga, ā, ko te ingoa tēnei rōpū ko Te Maurea Whiritoi. Tēnei a Mauria Whiritoi he kura auraki ki Kirikiriroa. Ā, he rerekē ki te whakaako rangatahi ki ngā kura auraki ki tērā o ngā haikura Māori, engari e rua e rua ko te painga ia e ora ana tō tātou reo, e ora ana tō tātou ao Māori, tō tātou mana Māori motuhake. Just as we've been doing it, so yeah. Ko Te Mauria Whiritoi i pupuru i te taitara toa whakaihu waka mō Tainui waka. Ā, ehara i te mea he taumaha, ā, engari, ā, he whāinga pea kia eke anō ki tētehi taumata e pērā ana, ā, te tiketiketanga, hoi anō, ā, he maringanui mā ngā rangatahi nei e kawe i ngā taonga kui mā koro mā, koirā te aronga nui, ehara i te mea ko te whakataetae, ko ngā taonga tuku iho. Pai, pai rawa atu ki au, ā, kia, kia tō mai, ā wai rānei, nō whea rānei, kia ruku ki ēnei taonga kui mā koro mā, ko tēnei mea te kapa haka, he waka whakarauora i te ahurea Māori, tikanga Māori, reo Māori, ērā āhuatanga katoa, ki te kore te kapa haka, ko ētehi o ngā rangatahi, ā, kāore e ruku ki te ao Māori. Nō reira, e tika ana, whiua ki te ao! The bonding relationships between everyone and learning about our culture. Yeah, yeah, same, same. And also because I like, I like singing mm. about and the sounds that come out of our mouths. Yeah. Te kānui. Oh, awe.